Hello everyone. O ponto de interrogação indica que se está fazendo uma pergunta. Can baby bats fly? Does he work at a factory? Did they trip over the cat? Did you fall off the ladder? Now, write a sentence in the comment section below using a question mark, um ponto de interrogação, and improve your English.